जों जतनो सावै मानो दाख्लै बिसि 2020-23 नि BJP IPF ti Hapang Khwtwng Twngsa solai layai Hapang himui tongo hnai Buprujani 31 eba 30 MLA ni bisingo khoroknui khoroktham kha koi eba minister rok manya angai yakari thangno kebo sawi manya Abte hai khlaino chungnukha lai thangnai ni jorawo pila sakang Dr. Manik Saha CM ni simin yakalmani tamni bagai hinke boni thayo Pratima Bhumik CM angai asokna naimani bagai Piaba kisa sal sakangno Pratima Bhumik haino hai CM manya angmani bagai resignation letter mani sungjotono saimano Abte hai khlaino buskang ni jorawo bo sabo yakarno resignation letter yafarno kebo sawi manya Ayang Santi Bazani Simin Kebo, Brudo Fani Simin Promodria, no Jeskipano, Koroksa, Montri Sunamani Bagi, Salemani, Bekiklemani, Koktomarok, Sung Knawi Tongo. Henkina Sung Strai no Hunemano, BJP IPF ti Hapang, Taklai BC 2020-23, Khwtwng Twngsa no Romui, Solai Tongmani Koktoma, Abani Bagino, Tipra Mothani, Yak Romui, Gadali, Hapang Klanani Bagi, BJP, Chaitogoi Tongmani. Piaba, Koktoman Bisingti, Sawi Manmani, direct funding, police power, land right, territorial council, Renai Hunay Gosepano, Tripura Mothano, CAB bill, Goshinani Bagai, pressurized Ruitongo, BJP Hapang. Abani Bagai, Bubagra, Barbarno, no compromise, Hunay, Koksolaya, Kasawi Tongmani, Koktuma. Barod hakotoni BJP Tripura hastini masa BJP MLA ni kokno tabu kari manya ngai tongoi tongo belaino kirizagi tongo Tripura hastini MLA rongno barod hakotoni BJP ni tang ozamaro tamni bagi hinke bobrujani BJP yakari mano Tripura hastini MLA ro Bubagra Pradur Uthayo Kaham Klaino Rajniti Thangai Mano Eba Sarata Gagi Tipra Motharo Kaham Klaino Uthayo Rajniti Thangai Mano Bahe Hinke Tabu BJP IPF ti Hapang ni bisingo je MLA Tongoi Tongnai Rogni bisingo Khorok ba Suk MLA no Tipra Motha Tumungno Hapango Asokha Hinke Norok Khorok ba Tipra Motha Tabuk Tongoi Tongnai MLA Rogni bisingo Keborphano Jung Minister Sanamyagai Norok Khorok ba no Minister Sanamnai Hanai Tumungno Tipra Motha Tabuk Saka Hanke Montri Sanani Bagai BJP IPF ti Hapang no Jeprufano Yakari Mano Sungjotono sawi mano Tripura hastini assembly o montri gothon khainani bagai bebagai kaisa political party eba thansa angai 31 MLA engkha hanke no montri gothon khlai mano a thaini bisingo tumungno kneisuk krei hinka hanke no a montri gothon jesuk montri kotor education minister tribal welfare mukho montri manai tong phano mangnai maktham mabrei maba tumungno a patino yakari rekha hanke kebo mukho montri kebo forest minister tribal welfare Minister, Education Minister, PWD Minister, no khobui tabuk borom gunang jog patal kaina eba kheba Jayanti Devarma je pusto mani tongoi tongmani apusrok bebak no dissolve ungai thangnai u kokno sung jotono srai sawi mano Azorawo ahaino ahai governor no naikoli tongpinai Tripura hano Jeffru Chongmari ni jorawo Tripura hano naikoli tongmani haiklaino kaisa jora rejagnai azora ni bisingo dal bidal political party jesekebon asuk lai Hapango phailai di hinai haifano kokhapi lailia asuk lai malailia eba dal bidal political party thansa angai montri gothon khlai malia angke ahaino hai tei waisa election ungpinai Henki jeng tabuk borulingo tongo bo opposition tongo hnai bising bono bo Phan paileyo ngi tongmani abo ahaino ereng Abuni bagino Bharat hakotoni BJP ni tang okraro masamangni makthammabrei Tripura ni BJP MLA ro yagra debra thangphano haifano BJP Hapangno Tripura o asugui tongsuknani bagi Tripura Mothani yak belai kheno nango Tei babisa angke Bharat hakotor tahamani bagi Tripura hano asuk mokol runa nangkhaba akok sara thangkha angke North East India o kabangkuk Bangladesh ni illegal immigrant Tripura hauno tongo tei North East ni bebak thai Tripura hano siminche naisigei biskang himui tongo tei Tripura ha angkha kaisa example tei surung rem bebak North East rongni bagai Athayo tumungno Tripura hani simin BJP ongkhorei mathangkha hanke telek bebak North East no khobui bebak India ni no komurei tabu Congress ni thayo thinango soginani sep tongo
Aboni bagino Tripura Phano asuk Phan Rui Mokol Makaichomani Kok Mani Kalayo Barot Hakotoni BJP Rok